Die Familie کورنۍ. Ich bin ein Mann. زه یو سړی یم. Ich heiße Ben. زما نوم بن دی. Das ist meine Familie. دا زما کورنۍ ده. Das ist Adela. دا Adela ده. Sie ist meine Frau. دا زما میرمن ده. Das ist Ali. دا Ali دی. Er ist mein Sohn. دا زما زوی دی. Das ist Lucy. دا Lucy دی. Er ist mein Sohn. دا زما زوی دی. Das ist Anja. دا Anja ده. Sie ist meine Tochter. دا زما لور ده. Das ist Sarah. دا سارا ده. Es ist mein Mädchen. دا زما لورکی ده. Ich bin Adela. زه Adela یم. Er ist mein Ehemann. دا زما خاوند دی. Er ist mein Sohn. دا زما زوی دی. Sie ist meine Tochter. دا زما لور ده. Ich bin Ali. زه علی یم. Er ist mein Vater. دا زما پلار دی. Sie ist meine Mutter. دا زما مور ده. Er ist mein Bruder. دا زما ورور دی. Sie ist meine Schwester. دا زما خور ده. Sie ist meine kleine Schwester. دا زما کوچنی خور ده. Ich bin Anja. زه انیا یم. Er ist mein Vater. دا زما پلار دی. Sie ist meine Mutter. دا زما مور ده. Er ist mein Bruder. دا زما ورور دی. Die Familie کورنۍ. Der Vater پلار. Die Mutter مور. Der Sohn زوی. Die Tochter لور. Der Bruder ورور. Die Schwester خور.
له هپی لایف سره له ژونده خوند واخلئ.